Hello, ani mung Thomas de Burma, ang tinindong ni Taniwa hanya ite sa kifili faibiga, ketal kok borok kok lok tubuwi, abo norok nawi nadi, cajali fana manana, abo hai kecam kok thairok bai gedal ruwe agi resab lai mani tongro, kok borok jadu koli jawo, soroksa borok kok man itulai monai norogla kamu, soroksa borok kok man itulai monai norogla kamu, sakni sampili kok man itulai logi somnogla kamu. Sakni sampili kok man itulai logi somnangla kamu. Tomato kosom, tomato kufur, dangdalo ba faimase. Tomato kosom, tomato kufur, dangdalo ba faimase. Tomasak kosom, tomasak kufur, mokol bai thari mase. Abo no tui no kaise best play ani koklop sujak, abo norok khnawi naitandi. Koklop ni mumungkha kemawi thangorang sakni toksa. Kamawi thang orang sakni toksa. Masing jorani sakra jora. Pungui faiti orang sakni toksa. Pungphaya bai thangna lobui. Halok kahambai lairi rohoro rangsangni toksa khani wansugui. Basal jorani bial langfuru. Kamawi thang orang sakni toksa. Rutugui naibo bonote manya. Nukung kepala wati kelai tongfuru. Saisung sak kaisa khani mukti bai. Tongna panjio sak pariti. Tangna panjio sak parete tongwino thangnai langma soya sakni fanbaino sakno sunamnai ani okoglo sujara non norok tumung sajagri ba tongkhang ke ha ka khana tokjagi tongkhang ke like te share khani mita pogbi tai subscribe khani mita ambai bilai ke